Rau qhov tias txhawv no txhawv tsis tau. Txhawv tsis tau ib no tsis tau. Lawv mas luag ntxhi xwb na, tsis nrov niab kiag. Thaum tsis tau ua ces ua zoo zoo ho ua tas ces tus txhij ua twb cov zoo li ko. Nws tej ko taw los ntsa tag. Me Xais mas hais ib kuag lus Hmoob Dawb ib kuag lus Hmoob Dub ib kuag lus Hmoob Sib xis xyo li na. Lawv coob tshaj plaws ntsoov nyej lub ntawd no. No xwb ces rov qab mus tod ces mus ua qhov ib teg teg xwb no tas ces peb yuav mus ua ib teg teg. Kuv ib teg. Koj caum koj los los? Thawj qab los los? Koj mas yuav tsum tias koj kua es kuv caum koj no, xyov tias koj kua caum kuv no. Me ntxhais kom li ntawd ces xav tias ntshe kua caum me ntxhais no, me ntxhais tsis los tab sis tsis caum caum thiab. Hai, ba. Nplej, mas mas os. Nplej, nplej. Hais zoo nplej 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 no. Sawv tib tuam ces thoj qab ces ces ntawd xwb hu hu nplej xwb, muab nplej tsuj lam tau. Sawv ntawd muab nplej tsuj lam tau. Tus no mas tau lom zem tshaj na. Tus thaij duab, yuav ob txheej thaum ub thaij duab tias thaij duab no mas nyob ntses ntsos li ko xwb ntawd na. Lawv paj no mas yog paj kws. No ces yuav thaij duab thiab. Niaj hnub tua pis pis pa pa. Tua koj niaj hnub tua pis pis pa pa. Tij niaj hnub tua pis pis pa pa rau me xwb na. Ob tug thaij duab no. Kuv lub mas yog lub xim dua hlo na. Yog li ntawd ces mej saib kuv. Saib nrad lawm. Nws tsis tias tsuj me no no thiab xwb na. Hais xwb twb tsis hais npaj li. Hais xwb. Hais no tsam ob tug tsis paub tus tsis nyob nyob tus qhov qub tus. Hais. Seb na. Ib ob ib ob thiab xwb na. Npiag ces nyob ua npiag ntawm ko. Nyob ua npiag kiag ntawm ko mas nyob yam puas tab mej ua xwb mog. Nej ob tug nyob ua ntej ho nkawd ob tug siab nyob qab. Lawv txuam npiag no na. Zoo nkawj tag kiv li. Tsis yog zoo nkauj ho zoo nkawj li xwb na. Phim nej thiab sub. Tej hnub no thaij nkauj zoo nkauj nkauj li na. Ntuj no qaug qaug. Nws tuaj paub ua ntej na. Rog, yog rog tsis rog, yog rog los tsis rog, ntshe tias rog tsis rog. Tij Tuam ces txhum hlo caug li na. Txhum hlo caug thaij li na. Txom nyem tshaj na. Thaij li ob tug nyob tom ntej. Nej mus tshaj tiab ka, ka. Nej nyob kom yam li, nyob kom nws dav zog rau ob sab ne. Hais nkawd na, hais nkawd ob tug nyob sab tod, nyob kom dav zog. Mej zaum kiag hauv, mej muaj ntsis xws li yam yuav tso quav ntag. Xws li yam li yuav tso quav ntag. Plab me ntsis thiab. Plab me ntsis quav thiab. Deb zog me, qhov dub nrab kiag xwb. Li nyob ntawd mas tau lawm, Dej Ntxhee koj txav pem ntej zog. Sab pem, txav pem sab pem na. Txav kom sab pem. Ok. Ua li ko ntag xwb yuav tso quav ntag. Lawv taum zab ceev npaum no na. Zoo nkauj los zoo nkauj, txaus luag los txaus luag. Ob tug tij no ces dej vaj kaum tsab xwb na, cov thaij ces txhob cim kaum tsab ntsam kuj muab nkag qhov ncauj. Tsis muaj leej twg cim kaum tsab kiag na.